Dobrodošli u Financijske novosti. Iz ponude kredita banke izdvajamo novu ponudu stambenih kredita, bez učešća i jemaca, uz kamatnu stopu od 5,79%. Novu ponudu stambenih kredita karakteriše kamatna stopa od 5,79%, maksimalan iznos kredita do 300.000 konvertibilnih maraka i rok otplate do 25 godina. Stambeni kredit namijenjen je za kupovinu i adaptaciju postojeće stambene jedinice, odnosno za kupovinu stambene jedinice u izgradnji. Također pogodnost u okviru ove ponude je to što klijenti mogu dobiti i dodatni iznos u gotovini do 10.000 km, za koji nije potreban dokaz o namjeni. Instrumenti obezbjeđenja su hipoteka na nekretninu uz omjer iznosa kredita i procijenjene tržišne vrijednosti nekretnine koja se stavlja pod hipoteku do 100%, polisa osiguranja od opštih rizika nekretnine koja se daje pod hipoteku, administrativna zabrana na platu dužnika te 2 mjenice. Više informacija dostupno je na web stranici banke www.raiffeisenbank.ba.